495 estudyante sa Manito Albay ang natawan kasubagong aga ng libreng school bags gikan sa karahayang buot ni Ako Bicol former Congressman Christopher Co. 297 estudyante pon grade 1 sundo grade 2 ang napili sa Manito Central School. 200 na estudyante naman ang gikan sa Buyo Elementary School. Si Nanay Ira kan Barangay Hulugan Manito Albay, pigpapasalamat na saroan kahugan niyang aki na natawan ng libreng bag. Ito po lang ang matataram ko sa iya na salamatonon pong maray. Para sa pamayokan Buyo Elementary School na si Carmela Sulinat, sarong honor na mabisita asin mapili sindakan dating kongresista. Kay Sir ko, dakulaon pong salamat na napili po ang Buyo Elementary School para maging beneficiaryo kang sa indong tabang edukasyon. Salamat po. Sigun naman sa opisyal, inimanan sa iyang paaging ngani makapaghira sa kapwa kan mga nare-resibe niyang biyaya. Istorya niya, gikan man siya sa pagtios. Saro sa daing niya malilingawan kan siya estudyante pa. Iyuan minsan man siyang naggamit ni niresiklong bag na naging inspirasyon ngunyan para manao sa mga estudyante nin maray na klasing bag pang eskwela. Aloy na po ining pigigibota. Poon pa kan nasa Ako Bicol ako. Maski dahil na nasa Ako Bicol, pag may panahon na na nag-ano talaga taning bags. Yun nailing kong tabang sa mga magurang, lalo na sa mga kasaradayan dahil dipisil po ang buhay bagango niyan, makatabang man lamang kita maski diit. Apwera sa duwang nasambit na eskwelahan, nakatalaan man na bisitahon kan dating kongresista ang iba pang eskwelahan sa probinsya. Asigarosyon niya, nasa pwesto man o wara, maserbi siya sa iyang kapwa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo.